Malawi Today. Kusowa kwa shuga kwapangisa kunena kuti anthu ogulitsa akweze mitengo. Imeneyo ndi front page ya The Daily Times ya lero mama wa uno. Kungocha kufikira kuona mitengo yokwera kwambiri ya shuga mpaka na 6,000 kwacha paketi ya shuga. Zinthu zafika povuta kwambiri kuno kwathu. Tiye tikhale limodzi pano pa Malawi lero pamene tikhale tikuunguza kapena kuti kuzukuta zokhuzana ndi nkhani imeneyi. Koma nkhani ndiyonena kuti shuga ndi 6,000 kucha kwa lero. Kalima shuga wa chaka cha 2025 wayamba kutuluka ndi amene mukumuonayi. Kuno ku trade fair tinabweretsa ozaonetsa wajonetsero wata detail saso track ina ndimene yafikayi. Ambrand amuno tasiyana panela na shuga kumuliko ndi uyale apayo. Mtengo wake 2,900 paketi imodzi. Komanso kwamba lachiwiri lino anduna aza malonda akubwera kufaketi ya salima shuga kudzatsimikiza tsopano kuyamba kugawa shuga dziko la Malawi ndi matraki 20 oyambirira amene tapangalirede kwamba lachiwiri likubwera. Kwa pakati pano bwerani ku trade fair salima shuga wafika uyu osaphanirana na shuga umene muliko bwerani kuna Malawi. Okay. Funso lomwe wina aliyense akuyenera kumazifunsa ndilonena kuti kodi ku Malawi kuno shuga amasowa chifukwa chiyani kumachita kuti ife timapanga produce tokha shuga. Kodi shuga ya amasowa chonchi bwanji? Ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri kuti kumaona kuti anthu akukweza shuga akuti chifukwa choti shuga akusowa. Anthu kumapita ku shopu nkumakamenyana kumene kuja kumafuna kuvulazana ena nkumavulala kumene nkhani yake akuti kukanganira shuga akusowa. Zimenezi zimachitika chifukwa chiyani? Anthu amene muli ndi mayankho tatiuzeni mu comment section kuti kodi chimene chimachitisa kuti shuga yo azisowa nkumachita kunena kuti ife timapanga shuga tokha. Izi ndi zinthu zokhuza kwambiri. Ngati anthu amavutika kugula shuga pa 3,000 now shuga uja wakwerano double pano ndi 6,000. Anthu kodi timwati pamenepa Malawi yanunkha ndipo Malawi wavuta kwambiri. Mafunso amakhalapo ambirimbiri, ena oti ali ndi mayankho, ena oti alibe mayankho. Tiziti ndi ndale kapena kusowa kwa shugaku? Tiziti pali anthu ena ake amene amachita kusowesa shuga imwadala? Nanga tinganene kuti ndi chiyani? Zambiri tizadziwa, koma padakali pano nkhani ndi imeneyo yoti shuga wakwera. Ndiye pa Times mu program ya Hot Current mmenemu mumalongosoledwanso nkhani yomwe yokhuzana ndi kusowa kwa shuga. Kumachita kunena kuti boma likupanga shuga m'Malawi momwe. Nde amapereka zifukwa zina ndi zina kuti kodi shuga akusowa chifukwa chiyani. Kapena nawonso nali ndi mafunso ngati athu omwewa kunena kuti kodi chimachitisa ndi chiyani kuti shugayo azisowa. Ndene ni madzifunso bail out. Mwezi watha chaka chatha amatitu koma salima shuga nde yapanga 40 billion. Yes. Simuna afusa nzalo. Alisinda kumane nawo. Koma ndaona sabata imeneyi kuti afuna chachuchitika njani. Tiyambe ndimo. I think ndi funso la nzeru. Chifukwa ndi why we are talking about Salima Sugar ndi company ya boma. So kumene kukumakha misonkho ya Malawi. Even 24 billion imena wempha misonkho ya Malawi. Now Salima Sugar tiyambe kuti mwino wake ndi ndani? Mwino wake ndi Malawi government. Ntafufuza zimaoneka kuti 99% ya mashares za Salima Sugar ndi ya secretary to the treasury. 1% ndi secretary to the president and cabinet. So it's at 100% owned by Malawi government. Ada tamangisako anzathu mwana bwera pambali. Now, kumeneku adabwera kuzanena kuti apanga phindu 40 billion chaka chatha. Munthawi akuti akufuna 24 billion yokuti abweze ngongole zina ndi zina mtamakozesa machine kachani zimene anthu amadaba kuti what happened? How did you wipe out the profit of 40 billion kuti muzafike kuti mupemphe misonkho ya Malawi? Now
ali ndi ngongole ndi banki ina 24 billion ngati loni, ali ndi ngongole ndi MRA 6 billion mpaka nanayikapo jamati garnish order mokuti achita kuipanga lift padakali panopa kuti ichokepo. Ali ndi ngongole ndi ma suppliers about 7 billion kwacha, komanso ali ndi ngongole even ku Eskom 1 billion mpaka na Eskom amafuna kukadula magesi atomana kuti ndi akakudula ndi magesi sugar muzipanga bwanji. Now pamene pa umakhalano anthu kuzamvesesana because body yaku Salima Sugar idatha pa 3 August chaka chatha, so kulibe body. So anthu amafusa kuti kodi mwina kapena ziganizo zovuta kupanga kumene koko because kulibe body yakhala company mwina about 10 months yopanda body. Who is authorizing my decisions? Who is authorizing my expenditures? So there are some questions that people are asking there. Ada kulola apo nthawi nake Nzimbe kuti aphinye sugar koma chifukwa cha kuonongeka kwa machine adapezeka kuti Nzimbe zosada phinye ndi adapezeka Nzimbe ja sasa. Yes, my. Ndi adataya about 2,400 metric tons of Nzimbe, losing about 2.4 billion. So zinthu ngati zimezi when you put them together nkumona kuti kodi kusalimako chovuta nchani company kuti khoza mapanga business ya sugar panopa kuti muone ziko munomu sugar sakupezeka okwanira. Mati sugar kangopezeka ku shop chigulu chonjatu menyana na sugar so zati nsika wa sugar even ziko munomo ulimo ndithu pakuvuta ndipati. Kodi iziti kuti kuwena kukhale dongosolo kumene koko zofunika kuti zisakhalepo because remember mina magamba nkhani za izi nkuti kumayendera asamukawale amakayendera kumene kungati nduna yona za agriculture chipoti sugar kuti tizale zimbezo ndi ku agriculture kumene makada ndaulira kuti tini ngongole zina zimene tikufukoza tufuna tibwereke ndalama kubomako kuti tikubweza inde ma 10 billion mwazi kutilephera. So funso ndiro kuti kodi is it about governance, is it about because kulibe board, kodi IST, kodi ISPC, are you checking what is happening ku Salima Sugar and making sure you're fixing my areas ena kuti company imene koza mabereka phindu kuboma kuti boma lizira ndi ama dividends pano they asking for 24 bailout mu chaka cha chisankho boma lingapereke kodi 24 billion mu nthawi ya zisankho. So these are some of the questions that people are asking. Even chigali moto timachiona pachapa chicha people are saying kodi can you buy such a car? We cannot independently. No, kuti ndi cha kumene koko. Nongo nena kuti sometimes gali moto ngati zimene so. Yes. Wewe sija kusalima sugar. Siti kunena choncho. Chunga funa yangane kuti 21 ACC ndi yakuti. I think so kulankhula ko ndi anthu ena akaswiri amene amaziwa za sugar. I think Dr. Anthony Mukumbu amene ndi a former company secretary la ku Irovu amafotokozapo mwina mavuto amene makhala ku sugar. Ma issues ya smuggling ku sugar kuti mapezeka kuti sugar akuchidwa simago papita kunja mero makhala leakages modi tikapanga closing ma issues ngalamena kuti border because company yopanga sugar yo singakhale responsible kutseka ma border umano mugwizana ndi boma liseke ma border muncholinga choti sugar asamatuluke amene akwena kuti azikhala pa msika mziko momuno zenzo mapangisa so kuti sugar yo azisowa. Mukuimvetsa bwanji nkhani nthawi yatithera chabwino ndikuona ngati mwapeza 21 yukuti ngwanda sinapeza. Kunena mwansanga we are not serious as a country. Obanda ino mutakhala ndi company yo yabweraso tufuna kuti pase ndalama tikalowese tikayendese company tufuna ndalama tikalowese company. If you are a serious owner ukhala pasi nkunena kuti ndifuna ndimvesese chimene chavuta kumene kuko. You want to properly audit. Yes. Na ndikakamba za audit sindukamba chapeza ndalama ndukamba nkhani even ya a total organizational audit forensic kaendesedwe kake anthu ake ali kumeneko ngani za chuma kani ma procurement processes ngati kuli ma leakage onse at the end of the day. And we are not targeting individuals tikuona system ucho kuti chikampani chikulephereka pati kuti chiyende mukapeza mayankho ake awo ndiye munene kuti tipanga ma decisions ofuna kuti pange implement mayankho amene tapeza as a way forward. For example nkhani yonena kuti mungakhale 10 months opanda board, are you serious? No.
No. Are you serious? Chofuna nchani kusankha anthu mbody. What's the problem? Because the least you can do is body imene ilipo kale ipitirize chabwino ngati muonena kuti Mukani mabody wosiku sukuje nikokhako kuli For me, I would say unapologetically kuti imeneyo is a weakness. Yeah. Executive branch of government, you should do better. Yeah. You cannot allow company imene ife tikunena kuti mwina ingatithandize pachuma kuisiya without supervision ya body. Atawakanika kuphika matokoso. Chifukwa vuto lake ndionena kuti vuto lopanda body. Yes. Ndionena kuti patokhala panthu ena amene athakulowerera kumeneko unless iniyo chidwi chanu nchonena kuti anthu azilowerera kumene chifukwa choti mwinima interest koma if you don't have interest trust me body even next week muthakuyisankha ndikupangana body are you sure we can have 10 months without a body? governance ya mtundu wanji imene yoyo ndetipa governance pomwepo kumene kukutu uku ndikudziwa kulanzana kwakhala kupanga maoditi kumene kuku kuli mayina amene atchulidwa pali anthu aine ukayankha mafunso anthu amene aine I've just been informed here kuti 21 SC is GBA, Green Belt Authority. Kuje ni Salima Sugar under Green Belt Authority. So mwina nkutheka kuti Green Belt Authority etakula nkupereka kusalima sugar. Green Belt yao. Inde kwa Salima Sugar is under GBA. Okay. Salima Sugar is under Green Belt Authority. So for example, anthu amene akoneka kuti akusokoneza zinthu kumene koko. Chonde malamulo agwirepo ntchito. Pagwirepo anthu ipange check system ione anthu ability ya anthu kuti tinda anthu oyenerera amene akhoza kugwira ntchito moyenerera kapena vuto ndi chani mete kunena why are we failing to put up a board bwana. You cannot expect a company kuti zipanga popanda board imene mapereka oversight law kuti ku management ma decisions awo akupanga ndi ndani then ma decisions amene aja munthu akhoza kukapanga challenge ndi company kuti magula zinthu kwambiri bwana kulibe board. How? So kunena kuti akubwera kusapempha 24 billion is becoming difficult for people to say kuti apase 24 billion pamene kuli zinthu zambiri zimene sizikuyenda koma sankhani body. We are not asking for too much. No. Sanka board ya company. And see company yokai. They are failing to make decisions because they be board. Exactly. Board lero? No. Muimaliza mmenemo ndi mmene anthu ena akulongosolera makamaka at times kuti zifukwa zina mwa zimene zikupangisa kuti sugar zisowa ndi zimene alongosola mmenemozi koma ifeyo ngati dziko tikuyenera kuti tizikhala tikusaukira sugar zoona. Tatiyeni tikhale anthu olingalira komanso olimvera chisoni dziko lathu kuti anthu amene akubwera m'bado winawo azapeze kuti dziko lathuli tinachitako kanthu koma ndi mmene zinthu zathu tikuziyendesera sitikuona ngati kuti tikupanga bwino ngati dziko. Nde kwa anthu amene mungotipeza kumene iyi ndi Malawi lero tapanga subscribe komanso kupanga comment like osayiwalanso kupanga share kuti anthu ambiri aonere nawo nkhani imeneyi.